An an vel daret din gant Marie Camarek a oen demez chonj ober un doser war alevenez. Edo a goulennet diganin hag a posuk din skrivan dra bennak diverben alevenez. Setu alevenez? Levenez ur bugel oton eus keravel. Galet bet tel o vale din an glav an arme. Edud ar ordoze, ar gwelan roulenne, glav a nezue ket. Ar gounid yaed a get. A ben a fin, ar glav, gant trous tren fod rosko. Glav war bark keravel. Levenez ur bugel. A levenez? Levenez ur paysan, bihan war e atan. Bagan vel a real, kre, a c'hedo royal. Beva gant karantez, a karout ar verez, voskande ar priet, o ton eus un euret. Mont ap chifrettez oa trugar e zulvez. Bet ker o an amant, e levenez d'avant. A levenez? Levenez ur roublat, plijat ur mamm a tad da renel bugale, reiñ ro ar vue. Met skei ran an kou gwall a vred a vechou. D'ar strad a levenez. Kriz an dristidigez. Tamm an evez e te blas d'ar vuez. Bez a roaz mamm a tad, levenez ur roublat. A levenez? Levenez ur vont goz, laouen kaer o rortoz e bugale vihan, o sonjal eb ehan, lor a voe nenno, dabor pa voen dezo, o zan prest kalanda da brena perdra. A don a rid en dro, pa zo yon zerbrao, pa vo iror an deiz. Levenez ur vont geiz. Levenez, vel a laouen annik, pat kav e zousik. Pe varzrem ur vaouez, mouzouast a garantez.